jusqu'au 28 mars 2022, c'est le printemps des poètes. Cette année, le thème est l'éphémère. C'est l'occasion, à travers une sélection de textes, de chercher où se loge le trésor du temps, de discerner dans l'instant ce qui est précieux, ce qui crée l'existence et s'efface en même temps dans la durée. À moins qu'on y revienne, qu'on y engouffre son envie, sa mémoire et qu'on la partage au fil des mots. André Chédide, rythme. La vie devint ritournelle, fugue, impromptu, refrain. Se fit dissonance, mélodie, brisure, se fit battement, cadence, mesure, et se mira dans le destin. L'écorce et le destin. Par nos yeux, par notre seule bouche, par nos deux mains et par l'unique cœur, au nom de cette naissance qui nous convie, au nom de cette mort qui nous contraint, au nom du premier cri et du dernier déclin, par ce bref passage dans les couloirs du temps, par l'obscur qui nous mine, par le feu qui nous anime, nous sommes tous du même cortège, séparés par l'écorce, soumis au même piège, reliés par le destin. L'escapade des saisons. Je t'aimais dans l'orage des sèves, je t'aime sous l'ombrage des ans. Je t'aimais au jardin de l'aube, je t'aime au déclin des jours. Je t'aimais dans l'impatience solaire, je t'aime dans la clémence du soir. Je t'aimais dans l'éclair du verbe, je t'aime dans l'estuaire des mots. Je t'aimais dans les foucades du printemps, je t'aime dans l'escapade des saisons. Je t'aimais aux entrailles de la vie, je t'aime au portail du temps. Rappelle-moi. Rappelle-moi ces temps sonores où les murs s'effondraient, ces temps sans minutie où l'obstacle s'enjambait. Rappelle-moi ces aurores, ces nuits qui rayonnaient, ces temps reliefs, ces métaphores, ces heures inusitées. Rappelle-moi ce temps sur terre plus fragile qu'herbe d'été. Actualité. Tandis que le temps rumine son éternel complot, chassé de l'avant-scène vers de sournoises coulisses, nos mains n'ont su retenir ni chronique ni saison. Surannées nos images, rancies nos spectacles, périmées nos désirs. Triomphante ou blessée, l'actualité s'effrite tout au fond de l'oubli. Rainer Maria Rilke, Verger et autres poèmes français. Préfères-tu, Rose, être l'ardente compagne de nos transports présents? Est-ce le souvenir qui davantage te gagne lorsqu'un bonheur se reprend? Tant de fois je t'ai vue heureuse et sèche, chaque pétale un linceul, dans un coffret odorant à côté d'une mèche, ou dans un livre aimé qu'on relira seul. Ami des heures où aucun être ne reste, où tout se refuse au cœur amer, consolatrice dont la présence atteste tant de caresses qui flottent dans l'air. Si l'on renonce à vivre, si l'on renie ce qui était et ce qui peut arriver, pense-t-on jamais assez à l'insistante amie qui, à côté de nous, faisait son œuvre de fée? Kenneth White, en toute candeur. Poème du lièvre blanc. Une pensée qui a bondi hors comme un lièvre, sur la lande de derrière un grand rocher. Oh, de bondir le lièvre blanc et la bruyère lui faisait un beau monde ardent ou folâtré. Justement ce jour-là sur la lande, un jour gris, en marche sur les vents s'enfonçant dans l'hiver, un jour pour une mer étincelante, à 3000 au large dans le goulet des îles, un jour juché au bout de l'an et un silence à fendre le cœur. Oh, le lièvre blanc, voyez bondir le lièvre blanc. Paul Celan, poème. Psaume. Personne ne nous pétrira plus de terre et d'argile. Personne ne conjurera notre poussière. Personne. Loué sois-tu, personne. Par amour de toi, nous voulons fleurir. Vers toi.
Un rien, étions-nous, sommes-nous, resterons-nous, fleurissant, la rose de rien, la rose de personne. Avec le style clair d'âme, l'étamine ciel désert, la corolle rouge du mot pourpre que nous chantions par-dessus, ô par-dessus l'épine. Alchimique. Silence cuit comme de l'or en des mains calcinées. Silhouette de sœur, grande, grise, proche comme toute chose perdue. Tous les noms brûlés ensemble. Tant de cendres à bénir, tant de terres conquises sur les anneaux d'âmes légers, si légers. Grande, grise, libre de scories. Toi, jadis, toi avec le pâle bourgeon éclos, toi dans le flot de vin. Guillevic, sphère. Durée. Courte est la durée, courts sont tous les jours, courte encore est l'heure, mais l'instant s'allonge qui a profondeur.